Mancho merigelia Ndizi TV na kwali mirivene ase ntunda yende entunda ya gatatu ime yumoroberio wensakia omogeni twaganyete nigabere bono gawikira na ime studio storati usanganera bene igoro yamangana aringete richiko na boigo tobeto koranga nigo ingusanano yabere korokana anene mono ase amatanga chinsemo au abosangana intuna bogondo beto kunira egachamangana gendrete ime yense eito ya Kenya anene mono ase orogongo rwagusi asobeto koranga nigo amaberera amanene akisiasa aberiga kugenderera ase amatuka bongo aseigo ikaranza oike obego gotengera imya Ndizi TV kagero mugeno icho JUSTUS MAECHE wewikira na imestu kuna mugendo tukwaza somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital abo ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera sinamba ito ya 07192384 abo sangana ntyo karenga likia na boyo amabolyo igoro yamangana amange ndete miensito ya Kenya anemono igoro yekerenga kyalero ogokina wekerengo ke ebina byamale munaboigo engusanano ase ensemo yokomwenia nyagosira wakili JUSTUS MAECHE karibu sana Ndizi TV. Thank you very much. Sentunda ende ni matali ntunda entanga doso Ndizi TV nkwalenge na into wiki ya mose wiki bere cyabere kigweta yes kandi nani nkwalye ni bene ase umuruberi wensa kase faida yumurigelia okurigelia okora ase kulitangani inkora be emanyi cyase muri Ndizi TV una nalenga kero kenda samalita ngoro kwa JUSTUS MAECHE nchano mu wakili wense ito ya Kenya bana. All right, karibu sana Ndizi TV. And ekero ko alenga ige era entunde liende nigo ko bwate ikina se koti ase kwale gotenenera ensemeyemo anene mono elia yabeteke gosoa ase kigambero ekenene Nyamira totebyango igoro yokonacha kwabete ukorwegwa igoro yorubibiro akeroka orubiro akaroka igona aliko represent mo petitioner ikoro kwa Nyambega Gisesa alia Nyamira County ntwabegete Nyambega Gisesa no mu MCA origo maward ko Nyamira County alikaroka konyobo tutuka numbero orubendo bwate obokongu gati ya Kisii na Nyamira bono mu MCA bwe ward elia karanga abantu bamuchanda mono igoro yoro akabeke kine koti akaratu agenda ali ekoti njatebete abantu egaoda IBC na officials kurwa as surveys na National Land Commission bagende ground ya Karoka ekiagera the boundaries were fixed ne act ya 1993 the District and Provinces Act ya 1993 ya fixed the boundaries cha Karoka nchimanyire yani renda on paper those coordinates nchikoleta nchimanyire so bakagenda bagatumia those coordinates bakarasa orubibira koleta role ekara bakora bakagenda bakafile a report as a court egento ndatebe nkilinga ali Karoka county government ya Kisii go yalo gateba ngorube rule gatigati ye para nere orube para ya Kisii Nairobi na petitioner Gisesa tebanga orube gore kolete erole kurumagega yani rendenga Kisii ngotambo yani Nyamira ngotambukire kurwa ya chamate gochimata asinini naende bone karaba cheta okara survey area nabo yanjiranete ne petition nga orobebero lindo koleteki indo tambuke to gochimate yake igo bono asalia akaira na gochase ensemo ya Nyamira bono igo bono ase faida yomulilo Ndizi TV bono okanete kumanyanga bono korengana no konacho weke gambero ngayo orobebero wa Karoka rochakere ruwe county Nyamira asensemo ya Karoka rochakerete asensemo ya Karoka galia asebali bako bamanyete Karoka bia orobebero lili rokurwa likorwa rogwetalia guche nyagitanire ali ya gucha magega roeta magege para nera ali ya back street ya tirimboka yacha gasoka se moncholi naro yo mugurukunda bwali Karoka angari botange ruguru rwacha gasokera ali ekarwa sokera ali nande rwatambuke para by the way rwatambukire para ruguru asanara ali society iguru kwe society rwasoe society bogeka
rwagenda bako DC gore Masaba North yahita rwachikosoka nainde amabuka ali etundubali. So that is why even amabuka secondary school ereine yari bali Masaba. So rwahita iga nainde rwairana iga bono robibiruli rokunago nchokana na epara rwatamboka epara nainde rwairana. Alright. Mwancho muliga on Ndizi TV kwa bero uko yuwera okuna toka bedo kona chwa no mona chebina mugo kamau anena mono igoro yoroberu akeroka ningana tragenda kubwate singenjo enseme akisi na baroma badata banga dojikobeka ebirero bito gotia se ekigambero ekenene akegwetania ekigambero Nyamira bakokanga Court of Appeal ningana tragenda kubwate manyenga ngai barachi gwikira asenseme boiko Torochinga amaberera mangi akisiasa na genrete county ya Kisii asebo no igatochinga nigo ewiki yaita mo MCA we wodi ichuni weekly fsiocha baka weweke a petition bose egakobeka umuswada bose bibunge county ya Kisii wokomugani ko mwaka isiko omokonyi umugabano we county ya Kisii Robert Monda igabeta kubeka umuswada uyu wiketa kini iditkoligoro mbabete bawasoma amamocho nabeteka soma amamocho agwateraneti omokonyi w'umugabana Robert Monda bono asifa idio muri Ndizi TV bono ninkiye kubwati asumuswado mayaga bono yamamocho gosomwa inki bono kirachi kubwati bono lende the olio begeta mamacharia he will remove the motion and then go yamangana yo yani ko yaeresa ase nyombeli assembly ekara yaeresire abandi bayiranirie and then after that bakechikura ekara bakire chikura but initially before that mundanko wale chance yata ibunga nabakulika mangana go yani correspond to those allegations alike to the assembly ba concede amangana ayo at the end of the day bakechikura ekara bakire chikura yanyolekanire nga 2/3 majority ye assembly eli baakire nga abe impeached igo yaetire ekara abe impeached bamana ko imokia mangana alia within 2 days batomogo chiase senate a process yo impeach a deputy is also the same process yo impeach a governor baya tomogo chiase senate nero ekaro yanyorera mangana ayo the speaker of the assembly yani the speaker of the senate communicate to the housing onyore an impeachment motion. So within 7 days either ba constitute an 11-member committee ejage uchunguza mangana ayo or house ngima debate ya mangana ayo ikaransa sa mangana ayo where they have appointed 11-member committee. This 11-member committee was sit in a court, like a court. The other side, yachicha ya beka machabo nga into talk macho mo deputy yo iga. A deputy nera yacha namba wakili bae nera ya koraki nera ya defend ya tebanga into igere iga. So within 10 days abantu abibatakere ko conclude this exercise. So karoki already balike report this 11-member committee ekaya report report either to impeach batebenga mamochaya banyolde ngana isaine ko impeach gavana gose batenga mamochaya takoleteki taisaini ekara banyole taisaini impeachment ya kareki ya ererabu but bakonyora bona nakoleteki na isaine yo ko impeach gavana baya tuma back to the whole house ye senate ekara ya ikira senate area ya kachikura whether to impeach or not to impeach. Ekara bakire ngamba mu impeach riolio over furiko gendra koba a deputy governor. But bakonyaranga mamachana isaine bakachikura ogenda kaige gasi ya rai. Ekero thora tebenga wakirusiko. Ngetambo kerige ko iruda enda tukonyaro mukonyi mugabana. Bono the governor he will choose a deputy governor. I will propose a deputy governor within 3 months. I to me go chiase assembly. I to me lieteli go chiase assembly county assembly. A county assembly lieteli. I can lieteli o apishulendo of a deputy governor. Asingencho ingana area bete bitkoли goron torochi ababunge ose aba MCA
bali bakomwa mundo koboko babete bagosoka iswe bunge ikaro kagenderete ate bamba mbaisa negetine nomorobeli ogwatetigwe igetambukire aba MC bagosoka ngejo teneni muswado ngegotenenia because nyombeli nebwate quorum as long as ye quorum isaine they will prosecute their matters kogendere so nyakiagendere iro nyamba wege those 2/3 majority elinde muswado yoete motion yoete liorige igekogwa but if they are more than 2/3 majority na ande ba kechikura 2/3 majority yeti then ye gentekege kogendera kuchimotwe 2/3 yaba naba MCA bonsi bale bunge yibose bali bagochukwa kachikura aba MCA bonsi barase bunge yu okay yes right. Sasa mbye mono asenge njo tokorora ni maitengo mwanju muri Ndizi TV oberega kwemanya wendera as kingese kibona abo lakini ase Senate abagwa kachikura is only the Togotavanga county delegations per county, so it's 47 votes chiwako. All right. Yeah. Asi mwanchu muri Ndizi TV ni tokenda kusanga na wakili JUSTUS MAECHE yoro mwakili koruase ekigambe ekenene yake advocate of the high court oba komani automania mange agendrete ime yense itu akenya sibono igatuwa metuko chakira kumulikira ayagendrete ase orogongoro sasa nabangote ingana ukanda usanga na ndugera somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera namba ya 0792192384 usangana intue ekerengereri kiao anene mono igoro amange agendrete ime yense yeito ya Kenya orokenge kio nambugo amabodio asendo chinga yuni yule mmoja denga tuned ndani na wegondo che Teresa ke muntu wakiri byakoro muranga amo ekegogi abigata Nyambega Richard Onimu Evangelist Rasugu Angoya Marco Fabi Evans Omwana Ebundi Eric Osoro Ferry Keri Esteri Nyambega Joy G Vinik Gusii obokano sokoro karamocho na bonsi obaganeirie emambingi yakijaka samkuru wazima ma Nairobi ni kontunde ndani na wegondo chinga ansensemo yende yobesh haino ali miyomoroberio ndoche abange Josepha Ondieki Nyawaya Kuruma Kongeni Phase 6 niko ndani ya Ndizi TV. Mulipata happy birthday. Voice uzidi yende kwa nao sherekea siku ya kuzaliwa. Mambi nalitoka watoke tuwabeta kwa nyora oko gani kwao. Wete Abigael obega kwa nyora oko gani kwao tero uko. Ojiko chesu mambi happy birthday. Nicholas Ogega na Juliet oye na abana sheri bila kurwa nyansiongo stage niko tuned ndani Jared Orure Matureti na abange niko bandezo tubwati anemono ase lero twali kusanga anemono igoro yamangana rengete chindemiro nabo igo engusana twabetokorra ase amatanga amatuko abwango iga ikonekele kerenga ekenene tumolekere amangana arengete chindemiro nabo tumama boli yao nabo gutomekerengere kiao igoro iyo comment ka kwebina ebingi ase bono nachikumusaba mu director ito Abigael Nyanchama abega to chiesera ekiripo ekemegotoro kinga ngakimusana no yagenderere koba anemono ase ensemo yamatanga ase orogongo rwagusi nabo igo ingusana yaberege kugenderera anemono igoro yende pero Abigail Nyanchama toro kyango naralia yabaga koba ensemo ya kyogoro ase ingusana no yabaga koba ase ensemeyo igoro yensemo umusubati betega usira kurwa senkeyo alego chako eni gutengo tora nalia yabete ase ensemo ya kiogoro ime ya Kiogoro ebunge yenyaribari chache county ya Kisii omusubati Petrus Kerubo oyosirera ime yo mocho Nairobi maiga yo kurwara sege kege kenda gusiro mabwaye nigo ya matia ye ya roberio yoko mwenia senka yaye maiga yogotika magiga abana babere amo no mugakoye goika ogukwaye konyora tarakaniro chombe aso mugakoye amone yamate babete bakweroberia na kumwaka
na chombe karenke ndumaega yogokwa libanyore obosibore bogochikomoenia eng'ana yaikiranete boikirano na waka na chombe gocha senka yomusubati ende bakaigwana ikaromaigwana leo akaletirwa atamusubati Gusii wana indi ngoko wana kerabaigwana bagateba mbabu tukutanga ndakanite wana mbatangite bakaira kidesa kalima bakaire Gusii na tano kiko ya ng'ombe ng'ombe yakane andaleta omubere maega yokurusi wa senkendu ya Nairobi abwikora maragoba nigo eyamate ya nyagosira jere tomubere sobo libega bari koiro mubere ase nyagosira konyasogete engana yerete teribera litinde na koirenka yo musacha kubwati umubere oyo ase babwatrante amona abanyanyimbo goika sobo musubati na kurusi umubere oyo ase banywererete na konyoga ta senkendu ya Lenmek yo tokaganyokaira bakagenda masauli bagakombwa kigali bakanyiti bali banyagwaka ngaki tuwaikire keroka tuwaikire keumbu tuwaikire masauli bakaleta iboti mogoro basaine saa 5 na umubiri wetiwe igare tukarubega tukagenda tukabaura umubiri kandi tukaswa polisi tukabwata umubiri tukaira mochari nonye nabo emambi ya rero maega yokoremo boina eliba chikuyu umubiri kurwa ensemo ya Lenmek abwasogakire niyo kungusana kwene kigwasenya gitari eyo maega yenka yomusubati gekorabona mu murumu abo monene kwanga kurwa ebalio permit mu murumu abo bamenya tenere Nairobi na rukane tenga tabasoboja na mutinde kesoko ntugateba tagutinde kusoko abana baito baro mumusubati tu amwajite ande n'urutu maega yokungusana na seke getambe kurwa chinsa 12 chamambia goika chinsa kyanda cyabono maragoba nigo mwelio ye banchirwa na koigu mubiro yo abwasi banyoreta senka yomugaka somusubati ikonya sogate ligocha koyenia nonye nabo niga abana banyagosira babiswa nagotamigwa gochia Nairobi no wana mabimuka twadutuzo mu mubere igoro wana mabimuka batama batwerera ibintu by'amasakara ya Nairobi batamana abana ntu twaletira umubiri kurororo kumusana na polisi twalikire kiregendo twakole bikaboneka twaletira umubiri kurenda sensemo yaje omugako nyagosira Vincent Onserio nigo aichane na sikya abana baye bakubiswa nenka y'umungina aho bono batamigwa na koirwa Nairobi nabo niganya rekoboria serikali enyare gosoa kati elia nyare koiranirwa abana baye nekinabe kyase serikali ndendera abana abo barolese bagutoka na ari statement bakabana bari bose bagutoka ebiki bwo cyangwa bataye umukerena aredi nesandikire serikali nyara ko muri kabana ubaka Nairobi nyara ko abana bana mbere na baro aiga amaburio natigarete korende no inabo chiombe nchiakanitwe naseki enka yomusubati etatageto umwana obo aenigwe asekonya sogete nainde naseki babisa abantu banyagosira na kubatamia gochi Nairobi omugaka Vincent naye gwegose abana baye onsinkyanda 12 maega yababera bagotigana asege kabono niga makweli abaretiramo Reporter ya Ndizi TV kuro chinsemo cha Kyogoro imeye kaunti ya Kisii literana nchenkoro kwa Vincent Onyancha mwanchu murigeria nabo yagatege koba ase ensemo ya Kyogoro wiki aita kitukuri juma asobe tokora ingusanano entindi igoro yensemo umusubati bwenke yari gochakweni bwa nonyanga akoranga nigo babetwa gutigana asige kegetambe abanke babere kolinde bono ekeroba ekeracha gusirana chiombe chakanitwe abega alafu baka ekero chiaba chiwaka no bono rende enkayo musache gatwaro kwegenanga ni ndodora bono kwenia umusubati asikolinde bono twatokore musana na entindi engane abete kwirana mbaka no n'abantu abakogenda ase abanyanyimbo rinde kwene kingo aya nabarengane ase kolinde omweri bwelituko tokoranga musubati nigabete gakweni bwa ase enkeyo wakili kwabero koregi igekore kugigo ichani kigima ndege tali getangani
abantu bari naende mpaka gwikira bono babiri bakubitirirwa utinde ka matoke utija chimbera sengencho nigo engusanano ere ase ensemo umuntu akwenigwa wakili ase akorra kwa inkeke kirire ukina kwekerengo kibina bya marimu nabo igoro yensemo umuntu arabe gakwenigwa imeyoro kongoro Gusii ngana kiego irekomenda ka kwibintu binebi. Number one, mangana ya maremo na mangana yogo tindeka bine bintu bire binene and bire very emotive asege songo adanga bire bibwate liberera linene asense mo ya maremo Kenya ngima amaremo nale nabwate liberera linene na ende nabwate interest yenene. I think na keko gara even the Constitution of Kenya irete chapter ngima a whole chapter 5 gukwanira igoro ya mangana maremo igo the Kenya and the history ya maremo igere nene muno. We have had commissions chiko investigate igoro ya mangana ya maremo chiabondungu report chiko kwana igoro ya mangana maremo igo mangana ya maremo Kenya nabwate amangana amangi gongo cha asense ya mangana ya makweli mangana ya makweli na ngane bwate libera linene. It's also another issue very emotive na and sometimes yo konyoranga everything gebigocha whether not the nuclear family, sometimes yo konyoranga the extended family na bagocha babeka mangana mangi ekero umuntu akoreki akure na kiogo cha kwanyoranga abo no amangana agocha akoraki asoera batali gotiganga the nuclear family edili na mangana ya makweli gose edili na mangana ya maremu. Lakini another issues chikogera ebinte ebiacha is because people don't take the steps to solve issues when they arise. Nkonyorole issue ya maremu ere for a long time lakini njana wakoraki njana goikaranswa baye solve wacha kwanyora samangana ya makweli kwanyora bunoyo mbona achite gwakaniro chiombe ekera akorireki akure. Yes, so ando koranga konyora bakorireki batiganire. So somebody maybe they took a long time to solve these issues enyuma mangana atara you know Gusii bagotebanga there is nimanyeta ka Gusii ka kaigo bagotebanga gikakiange kere mabucha kiale imbiriro gekoraki gekuriye nandi bamana gotebanga ki ojire mbera tokaga nabukire masonsora yaligi nambero chiankabe meaning mo Gusii gotebanga ki when an issue has arisen ekere issue ya chire ye solve bwango because yakero kuna kuiregeka ehina mangana ndo koleteki ogatagete in the future. So that is why we need to solve these issues bwango mono enyume kare mojando ndo tarajicha na ande complicate these issues even more. Yes. Yes, wakili asengencho nego kolengana nelichiko ntobwate chindemero ao. Yes. Twabe tokoranga abantu bagotagulirwa ase bamenyete asengencho ngani bamenyete ase ubulimo bwa serikali. Yes. Nabo iko niko tobe tokora okumusana kwa marimo iko totebyango ase totebyango asoboime chindemero irenga tobwate chikategori irenga chikategori tobwate chindemero tobwate isato tobwate public togatwara community and togatwara private. Public land is all the land namale munsipi aliale under area italia serikali gose parastato gose state organ bwate title chisukuru nini what public land chipara chionsi public land chindoje chionsi pi eyo public land igobono toko gando gitenge nsoko ngankwanire eyiteli kwao nsoko is public is public property as public land ocean lakes all those ejine bintu bire public land tocha community land
community land ne bole mobolia a community ehoneti as a community. I don't think whether Gusii can to what community land. Community land most of the time okonyora bu Masai. Ali asepata what chitaito land yonsiere for the community they use. Monto vali si chomba bu ba kola kende yonsi. So it is for that community. And then private land is that land aye monyano bwate likire lietalia etaito likirenga this is job mangi this is your property obunobol mobwa obono. So those are the three categories of land to bwate Kenya. Ndo bwate somuliri on Ndizi TV o abanke babo baligitwe kugora amalemo barora nyorenga mbabwate kerengere ligitiga nga bose bakunya kuri mu bumenyete no bwane bole bose no buri mu no gwa serikali bitangani ngakyo umuntu mbole mukyo umuntu aranyareka kugora igati yamalema yatsu kwakwanira private land na bokogora sometimes even public land the government no you go dispose of public land so there's a process whereby this public land reverts into private land na bokogora but it's a process. So private land mono nere ebugate process here straightforward omontaragole. Yes. Akero mondade ko robole mobo ngaye igara abiga komanyanga ubole mobo menyeto no bwa serikali oboso umuntu gwakiresi myoteringa wakili nimbwate anse amuyobole monta takoni ngaye uko bagoko manyanga ubole mobo no bwa serikali bulo no ubole mobo no bumuntu nyene egente getangania kero kugoro bole mukwarari yo muwakiri konyorora abantu balikiranira ali chi agreement bagoranira amalimo but at the end of the day kwacha kwanyoro bole mugware trebitina ekero bware trebitina nayo muwakiri okorete rwono gwachikorigiri kwanyoro bitambo kirombire batakorete no there are lands which needs consents onyankwa bwata consent yeyo sometimes you bole mubu na bora uru nande gwakanete chibesa so sometimes it's good to engage muwakiri. Anyway, ekaro ko engage ri muwakiri the first thing muwakiri akora noko genda gokole ngento kuri search a search ikekoro at the lands office ekare search ya kolire ne komoro kingaki obole mubu number 1 no bwangu number 2 mbobwata any issues because onye bole mubwata issues nkonyorole question kelikiro gosema nanda alikiro gosembole charge tugosemba koletaki osero ne iriro bole those issues nkonyorole nganjire registered at the lands office so kare search area akolubanyaranga obole mubo it is mbole clean mbuya bole bono this person can sell eketambo kero kende kiagenda next thing what are the consents that are needed for this land to be sold onye ubole mubo bole totebenga it is no you omete a consent ya your wife nega ne iringaki bono nanjiro bole mubo tegakoreki boniwe if it is agricultural land kwanyora the land board nere netakero koreki korwe consent ekorochi consent chicheruli chionsi ipi that is when you go ahead you do the agreement and blah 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 chibesa chia kanwa process yagenda mutwe kero chibesa chia kaniru wakili yagenda head ya prepare documents transfer documents kero chia sainiwe chia irugali stamp duty yakanwa elinde title oliondo mana okaraki mana konyora so it's a process igo wakili kolengana neli chiko ntokonera ni muntu takoni buna dikalo maito muntu bali gocha bali ubulimo bakora bakorire bali kera nanze ose umuntu aguchibeza ubulimo kinakoire kimaitewa wakita tabenga ninko maite na basani tore michengo tabenga nimbo tore masekete obo ngita toigwana nete kito yona into basani go njere te muntu arakorento buneke bona teta keri boigo because it is good to kubwatia chi process because mate emwali kiranire gwasoira somugondo ibato bwataito anyore ne rokoleteki ne rugwataito there is a case I have I think we are going to receive the judgment today a case yekyo the father-in-law yo muntu gete ekagoro bolimo ekara yagoro bolimo ekagori mugakonde so bamenyira abo gose nkuru 1960 something omugako yo kolireki okule mumuroyo yo mabwato okule bono yo tegalete no musiba ati ayimuka mumuroye
and this oyagoleti okule bono muntu otigalete no mumuroye bono mumuroye ochire gokora succession onyore ng'obore mu bobonsi pi paka somo sibati oyamenyete oborase taito yabo ama denki akolete akago ahead ko ni bole mu bumongino because mongno takalete tabwati taito tokamunyoka gochieko ekotinga oyoniri oboremu so kwaralirenga something which onye process ya bwatetiwe anga mongino etali ekote anga kabwato oboremu so you can do these transactions obege family yao onyore kwarura omusuku lakini onyore kwatigire family yao in problems so it is good nande bin ekina kamole nate nko chikonyore judgment rero nande kende nkereo nakero kyo mugaka goleto burimo nakero ki which is upcoming omugaka goleto burimo abagaka abonse basirire family nere yari araisiringa ki banta bamba bwatita itoyo burimo bachakira okoraki ko bachanda you see that is why totakere to bwatichi process chance totiga your people behind bagochandika yes wakili ensema inanenda tumurekera soboine kwabere gukwananga abantu barogwenderete kuburi buri tangani umuntu ataraonyo burimo yes obuyamboro byobo ekero umuntu agochukubura burimo kwene kinga umuntu yogochukone burimo nabwate ugwanchirwa na nenka yaye family yaye kokwatekana nerichiko Lichiko only allows the wife to give consent. You know, your father can sell land without you questioning. But the wife, nabakaraki, nabago questioning aki wakaraki, kwani, obolimu. Lakini nkonyororo obolimu mburu mugaka akwayete, maybe, but do you know we have this matrimonial property, maybe ancestral land, and we have this land, omugaka golete nechibeshiaye. For example, buna maybe a youth agorobolimo, you know, ancestral land, agorobolimo ataranyoma. Obuna bakoni without asking the consent ko wife ekaramu nyomire. Lakini ekaramu nyomira agorobolimo banyoma ine takoboni. Pakoyoruleki a consent na ancestral land na boyo. You cannot sell without obtaining a consent ko rwaso mungino onya wakoleteki onye kuonyomete. So it is good to consent you obtain to enjoy any problems. One, a consent korwa se korokunga spousal consent. Two, a consent korokunga land board if it is agricultural land. I have a friend of mine who sells properties. Akaoni obolemo. But in between the process, umuntu yobara konera nyagakwo batara obtain a consent from the land board. Obolimo booniri o subdividely oneri abantu bagachire chikorofa. It's in a prime, one of the prime towns in Kenya. Baoneraniri. One a few years later, these other family bachire, you know, the children bachire, you know, there are some scrupulous individuals yabantu bale bangaini mono. Bachire kote batari ngoyo taonere tigore mobuya. You know, we're noticing that those people should vacate, and it's a land you bought millions, and you've sold it. People have invested millions there, and now you're being told, Linga, you are going to be evicted. So it is important. Negen take ekiyamono na indeka namono to ensure nga chi consent chiri chonsi utakere wakaleki wa obtain. Wakili asingi tobe ke umulili Ndizi TV buya ana gite to ndege ntike ngora mbaka kana kingo ke bwatire ngwa kwananga onyomo umusawo kole to bulemo ataranyuma abakobone lakini kolende ekero banyuma nire kiratoka nga nimbwate mbaka gento yakoro ke chibesa ni chiane nje ntosangete na mukane asuguru bulemo uguru bulemo bono ntate ko bone agunimboli mabori. Yes. Because ekiagaro mato mongina maybe na boranyo mongino otariko karagas olenka. It doesn't mean ekara taliko and money it have got value in your life. Oyo na ero go speli chianga. Na ero go kurugera. Ogo prepare kwa gende gas. This na monetary contributions of what a peace of mind angachibe sengete kwa ligi monta ko speli. Ekwara ko ligi monta ko abusere nyomba.
wakane akorugere this money na jeji nayo a contribute ko cha suguru bulimo she also contributed yes mwancho murere Ndizi TV neri chiko Yes. tukolia ramisi richiko toko veka boronge omanyenga naraliaya obwende tokora to basogwenyora asa konguteri yagiya ngunga umurire to Ndizi TV nere nigabwate mechanda sengenja tabwateti adabwateti murori ogwena lete kubwati patren nande twachakire ko nyora machika maye na bomogo sainirani tubwate nga prenuptial agreements yani chi agreement chimo go sainirani matara nyomana mwateba ninga unato nyomana ko chiga property ngo chikwarane yani iyo chikwarane yao ili tu decide ngene yaito twagora tu tuensiama still you can enter into that agreement. All right. Yes. Iyo mwancho muri Ndizi zino tuende usanga no mwakili JUSTUS MAECHE yende tubeka burungi anene mono igoro yamangana aringete chindemero na boigo angana tubitokoranga engusana no yabere asamatanga gendo talie kia somo Gusii takwene kinga ntubuna Ndizi TV ngo bekatore ensemo ya ito aroro ile kwene kinga ngokiana nitoyo kungusana no kiagera ko kumanyanga ninke wende tokora na bota bego kwenyora ase arako ngwase yona bokanda usanga nintu wetera so mtandao oito Facebook Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bo wetera ase ensemo ye namba 8 erasa screen ya 0792192384 elindo bego sanga nintu kanengel kyao na bo igo bego sanga nintu mabori kyayo bwate anene mono igoro yechindemero na boigo amangana agendrete imiense itwa Kenya ayuga bere gakoreta liberera linene ase ensemo ye asitomenyete ilinde tubeto kubeka boronge naende nimbe ninde no kuginanga gwetera litkulia no gwesome na boigo kwemanyia amange anene mono igoro yamangana arengete chinde tengo na so asensemo ya Facebook ndole mbarabia baba berba so somoro buli wensakia na boigo tubetokoranga maboli nali baboli di ase ime ya Ndizi TV. Alright. Ndo chenga Lena Magoma otebanga watching you live from Riyadh, Saudi Arabia. Ayondo kurukunga Cliff Efford out nga kurunyanchwa notore ime Cliff Efford boigo ndo jekali nyaberi onsana the kurusoto mogerango kiagware tukondani esuri ya Amaita na my wife Debra. All right. Ndo chinara iga okwani rigoro ya wakili tinda tukumutiga isiko. Yes. Ndo chiri bolindira kutunga taisi amise tebanga. Kindly ask wakili how poorly people who have genuine land and they want to divide titles, but it takes such poor people to get them long time. Kindly ask wakili how or why poor people who have genuine land and want to get titles, I think, but it takes poor people to get them. All right. Okay. All right. Naende nanyole interpretation yendenga. Kwenye orango buli momboro kiniende mutete kubagano buli mu. Inje kuiredeka elinde konyora title asabantu barabataka. Wakili. One, I don't know buli maybe under succession or what. And number two, ngakiora atwaro buli mnando bomataka. All right, Wakili, you can ask your question again. So the thing is, there are processes. Chiko kaneliwa. Lindo chiko subdivide your land. If it is land under succession, maybe your father has died, and the siblings patakete ko atobolimobo. There is a process. Lilimo orokera niliga mutakaire bono mogende e court. It is easier na moko gende court muri yo muwagire mutebinga tutagete ko gende court mokole succession eri yakore ya etiri
mwatebi mwa concentrate ali court mutenga this is how you are going to subdivide. From there ekara mwa ya banjire court. From there you can go ahead and other processes here follow mwagenda to the lands registry obole mwa koraki bwa. But you know the stamp duty must be paid. Chipese serikali kuikia kanu chipese chiabo no mwakiri akara akorire gasi ayo kana arakoreki nere guika akanu chipese chiaye. My question is ingakiora atwaro bole mobo utari ko collect, that you must be doing something in this land collateral value no aneli chiko ntunto bwate lichiko bona wakiri ko lunga remuneration order liko tebanga ngakitutakire wakano. So lichikere ko tanga kitutakire to wakano nto wakano more than the money you don't have. Koligere value ye property ye ngakingana tuamana wake value ile ngatakire wakano a certain percentage of that value. So meaning you can afford. Right. But I didn't understand very well in subdivision Ikea atagete. But if it is true succession, that is the process. Surveys we can be involved. These are your acreages. So it is upon those people. We need this property to bagane. And you engage the experts. Yes. Alright, wakili. Lakini kore nengo raturenga mbaro konyoranga barabataka. Rando konyoranga no eba bwato buri mobo. Yento basimike to nechai. Ose bagasimika ebintu biro babwate lakini kolende mbaranya ole faida buja koroso buri mobo. Imense ito ya Kenya umuntu tabwati beso mutaka. Option ki yabwate na nyoro bwene bweburi. Ngio tanyoro bwene. Njira nera ranyale gutumeka elinde okay whatever wakina datibeso musabya na datibesa lakini taranyora besiki. Yes. Njira kiera bega gutumeka elinda na kinga onyoriro bwene buri atayituse gendo gutate kwikira. Egento ntagete gotebanga onyo muntu kabwato buri munande karo mutako yino muliri. So you will be punished because you already bwao. I might comment egechi abantu, but if you have land, that is a means of you konyole pesa. No nyane bukunete betenga goikotu mbikeji nguru ma tenkora land in the communities to menyete umuntu abwato buri mabonene but yo condition buri mabonzi alata etiko kole mabole mobu na yaranyole faida kwanyora umuntu condition mole mabua 5 acres umuntu tenengera kuru buri mobu bwaye. In fact, you end up cross money from that land and over mobu. Why can't you use that knowledge and the wisdom we have got na yoros ye oros chibes? Anyway, however, what I'm saying getting a key onye tobugati, onye sometimes kubugati issues like for example succession issues. I've seen serikali ya leta into bikorunga huduma centers. Judicially ya nkoiruira se huduma centers. Egetambukira abakiri togo pinga sana. Ikiagara ngotura kirichigasi asininigo. But bono ekero huduma centers ichiachire. You can go to huduma centers nchira ikabosongo kegarba chiachakire ko rolled out ku Nairobi. Ekero huduma centers chiachire. Onyo ko the issue with the court na bako genda se udume yote benga ki inchembwa the issue erega naiga. Those people can guide you. Even now na bako genda se court omerane with the court station yale ole aroro kwa mwelesanga no bwato muchando erega naiga. They can guide you nga kiota keire go kole interview. Wakila sentara konyaro byo banga huduma nchira kinene Kisii bwate huduma center asenge njefa ndio mulilio nditi nke kiri ime huduma letareka Kisii. The judiciary was rolling out services chawa in huduma centers konya nchiyo huduma. I think wachira alia huduma kwa nakora desk ye judiciary in huduma center. It is now they want to put their desk at huduma centers. Like now tembacha roll out Nairobi.
bono eye korunga pilot project barolenga is it nkokorere gas bakonyora nkokorere gas they will roll it out into go chance gigaiga ekere gocha gwikata bono bono bosongo gaiga Nyamira gali you go to Huduma Center ali judicial yete yangaki I have these issues and these issues elinde banyale gokonya. All right, wakili. Yes. Ensemo yende tiga tutaraenda sensemo y'abantu babiri bagusira abantu mbaro konyoranga bale moyo abagaka konyoranga ubwatu buli mo bonene lakini ate banga nabairite skuru mugasoma je buli mu muyungu ataka kule konyoranga muraba kinire babira banene bayisanire gutwara enyuomo baga chenyo babanyore asibaramenye kulinda bagaka abaniko bakandine nganturi kubatira buli nchera kiyo mwana buno yarabe gako enekinga kakubwatira chiko obera gwatira buli nakinata banga I don't know, you know, sometimes these lands wekachi chibe distinguished ntobwata this ancestral land obole mundu kwanyora tokurwese okoroli gocha and tobwata land omugaka agolire bwaye omugaka nabwate right yokoni buli mubwaye bagolire with his sweat he had a right maybe it was his retirement benefits yatagetenga tegangoro buli mubu gonkolitaya gocha gonkonya obuna bago akobotumeka buna atagete but this ancestral land even though very strict so much this ancestral land yero omugaka abana bamba bwate right na barabu bote bangaki let us inherit from this land but there was a judgment yomusike okorunga sila munyao kweka kambero gyabo songo gaiga asa judgment yo atebetenga bana bago compel omugaka nga tuatere obulimo mbago kombeli mugaka nga tuatere obulimo. Alright. Yeah. Mwancho muriro Ndizi TV kwegulenga abo muraba okina bono omugaka oranchi agwatire obulimo to komubetererie agwatire obulimo bono tokosuka bosio nkonyorere nga akero omuntu asirire nalio konyoranga ebinda bune ebigotubuka byamalimo ngitoko mweni nali bikonyoranga bigotubuka lakini kerale moyo abantu iko bategerete bakirete anena mono okonyoranga okunsana na kwabeire egati yabagaka no mungina ekero mugaka abere gagusira konyoranga abo murani ko batete ko seli mungina amoseli osenga on ekero mugaka oyo abere gagusira obuli mu buniko bugutka gogotika gwabo gwangolitanga ose karo mugaka asiriro buli mu bokoba for the bantu baye beneficiaries mbali batakire ko benefit from the estate yo mugaka abana they are beneficiaries mungina are dependent so the rich nko ndi provided for these people mungu chago seli mungina kurwa so buli mu bekyagara nale dependent yo buli mu so moko moselia we come bwate chi process kiri kitakire and I think abagusii they were very bangaini balenge kera bale gwato bono bagwatira bamura ngotigari balenge tegoro kwembo monga yo mugaka so mongeyi nere gocha yalenda bakomu omungina yamulenda ivo mugaka atangane emonga yakoraki yalenda omungina so that yakarabona bakule bonsi biko no ane monga no nyale gotigarigwa still nkorokera libalenga ngaki woyo nabe etirete bakega kuna monga ekagenda gochiabu so karo mugaka aruro emongeri bana yakoraki yasira kiro muntu o bakwaye so omungina nere na dependent estate yo mugaka tetakiri nere aseli gwekorwase asobole mubu wo mugaka but the dependents but the beneficiaries usually bako babana beneficiaries na bana omungi no be dependent estate yes kirate banga umugaka na rota ide kubange bintu byayenda atarasira linda ene kinga kile gento kyabina cyo kubangu buri mu nabonda ito mu muragete onjombaire abere saidi ya mwena abere gatigatia tutwale
makori matire saidi ya mate nchera kieye arabe gakubanga manganaye oyino mugako mungaini and let me say ngaki ogokunkoro all of us will die and we must plan for death oikatwe bange nga ngokora toleki ngokutore ekero mugako iyo atebire ngabone ngakia yakorire kiyaikire engento ngire goro kwe will will timatinga kinda ye like gusitata bokugania ekaro nakuru kugani kuane nkuruki ekaro nakure maybe goro yebinto byane mbwate sometimes nabokurangiria abantu you do an oral will otebenga binto byane nyalebaire gento gete igo mwaigure or you bring people batebenga ikaransense olike batebenga na bagire binto byane iga oreta abantu abasaidi basaini yakoleki egachugose oliyo muwakiri umuikaransi zomotebenga ntagete estate yane bone yani rende estate yana mali yane ekarongo kwa abagu ABCD umuwakiri oli yako yalikanse buya ayagacha kero kwa kulu muwakiri ochicha obabeka mata yanga umugaka igatebete ABCD area nere will yomugaka. Okay. Yes. Asengenjo Gusii tokorwa enento maetenga abagaka bange nyingo babete bagukwana no munwa kolende astai barigete abange nabo ranyolenga mbale babete bagukwana abantu balenga bakondete gutuka erinde amanganaya umugako yakwana abeka gutwara obulitu arangiri abantu berubuka narangiri umuntu oyo mubieka mutenga na hotebi abantu baberembuya lakini you can call as many as you can but not less than 2. Ono matesa uli okongusana nakwa beire kolinga akorangiria abantu babiri kero yomo o interpret bunataite bona ke angotenga bono you should call many as you can and now it is better bono because I think bono lero twachakire koramokia it's better kwali kanse bwa saini nechi witness ya sign bona malikali aondeta yoraka nengaki nkwali getabo because it is your writing so imbuya beka manganaya ya mali konse naenda karoko okulika manganaya ye will imbuya naenda atayenga kyoto otaketotinde ku so that to avoid ebintu ebingi ewa. All right, umwancho mureria Ndizi TV nigo engana twaba engana yendemero nengana ya televire nene ime yense echo ya Kenya anene mono asoro gongorwa Gusii ande nengana ya karoto kuyukwana goikama berera atire ekyagera nengana tobe tokoranga yabere kwirira banta abange koruana abange kominyokani igoro na mate azenge ni maderi tukolia neli tukolia na misi aramisi buna tumaete ime ya Gusii na lia banta abange bakwenwa asitangani tukora tuma engora itoko chiase bali bakwenda asichinkendu au elinde gochukojia abamu ababere bako banyora asitoko tume engora itoko rwasendizi TV asikolende bono igango chikosa twenda asemotimo omoke elinde tukuchikuira nandu tukumolekera amange anene mono igoro yemeroberi umuntu abwenete kubwata ekero umuntu bona abere gagosira meroberi kebwenete kubwata gwelinde kwene kinga enkeria enkonyorere endemero ya sigona kwenda usangana twetera somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asensema YouTube Ndizi TV News na bagotera sina beto 0792192384 na botumali boli yao osekerengere likiao igoro iyamangana yele tobasa kusuka senge njungwe na tore alsegeka getali egetambe. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. We love,
esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'obusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwegirule aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Omwanchu muliriye bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikyabisi cyito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda Nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuriche cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igokiriche spray paint no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire voigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Umugusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asoro rwabo yakegima orore MAECHE nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubwatoka chimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirera natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iliko enyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira ne supplement cyetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu cyo Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyo
angena Market Plaza Boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyungu chukisi eyu yakarukiru Falcon Station Boigo Nabuku bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna unarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu ya torito kurida marwiri na malaria, kuri turi sukari, tupima blood pressure, kupima turi kidneys, kupima turi liver function test zones laboratory. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju mochobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwate kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabuigo kwenywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabuigo nkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorali bakase skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi asinamba enoti isano na ibere marakabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Eskuru ya St. Anne's College nigotogo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako. Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri. Erio kwerikia ni goga neirie result slip ya KCSE
ekebande gose waiting card ebicha ye passport nabo igo chilingi 500 chiokwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusii. Mwanjumurilia Ndizi TV na kwale nirivene ase ntunda yende ntunda mwelio asomurulio gwensa kiastokende tukosanga na wakili JUSTUS MAECHE umuna omuwagirilia gweri chiko ane na mwanokoro asikiambo ekene na advocate of the High Court asobe tukosanga amangana mangi arengete ane na mwono chinde rasendo chinga kefa kurwa gesima yotoka imekitutu masaba county ya Nyamira banga niko ndani na kwani ndibene anse morobiri gwensakia anse na maboli ya mangi agenda tokoli wa anene mono igoro yende mero asabe to sanga amangana mangi sotara ndo mutimuko tobe to kwanira igoro yen igatiye chira chiri omuntu arabe gakoliera abana baye omwando unekisto kwa banga agakoba gakoliera abana baye omwando ogakubarangeli nabo igo jinjero umuntu arabe gakoliera omwando aso umwakira tabinga nabakuranga y'abantu bakeiga abakwanira batabinga nabalirira omwando asaiga noyo makoyo chako agocha ko kwagacha atabe mose bosonjo mbakocha muinaiga igone ntira ya mwekolira omwando bosentirende abakoli kanse bone ntira ya mo abatabinga njibuna naro libe kero yomo nigagira chakwira elinde ana kinga abakiro monto nyode kebeki abosena bakona gero mwakili linana kinga awire gakwena na obole mwo ase enchira endo wono kite tuskebosio toike ase ensemo okonyoranga nigo umugaka na yeto mwando kera betaka kori omwando bono yeikirase bono obere gakosira njera kieye obole mwo bono bokorwa ase omugaka bosomo supati bega gosira ochiase abana bae process kia bana bwebe kubwati ndibane kinga babere bako atera nobule mo basenjire ndonge itari kushkoleta mangana I think igeko be process ya succession lakini nyuma tutarasoa mangana process ya succession ikonta keteka banga gukora mangana yibiti na bia mangana ye chokorwanira mangana ya makweli senga yo montago tukutwa. It is good we come to the reality ngogo kunkoro ekaro kwa manyede ngogo kunkoro obange ngakyo chukukwa otebe ngakarongo kwa ekeneke koleki gekorwe to avoid ebitine binge toko genda mangana a succession happens in two different forms. Intobwate tested and intested. Tested is when a wiliero eli kira mangana we na bekoba oro mangana yo mwando koli mwando nga mogaka atebete iga ine will ekorokwa oral na intested is when umuntu kwa atabwati will atatatinga kibintu bya bigocho karaki bigocho kobagwa. So ekara will yero you just apply to court again to igochaka na mangane petition ekara chakre petition you annex 2 copies of that will ekara ku annex 2 copies of that will ekotirenda yatanga bono genda mubage ibintebyo bona mwatebire igo but bono ekarere intested bono will yetayo naro igoko genda bali bono the beneficiaries imoko bekanamo mwagenda as a chief yabalikireli rube ego justify the beneficiaries be state yomuntu yokolere ki osirire akero kwa nyoreli rubeli kwa boko rubeli pamoja ne original ne copy ye death certificate akero kwa nyoreli death certificate yeyu mwa point two administrators wanatanga these are the balibono balia se be state yelie
bali beneficiaries mwa point abantu babere mwate anga abo nabo tutagete babe administrators. These administrators balete ibande byabo copies of their IDs. Mwama nakogenda either mwagenda asumu wakiri wasonye mubwate bumanyimoke mwagenda mwana osindukiro ku petition. A petition yebo na magani ali eno moko bekase court. A petition yenkobera accompanied with some documents. Na cheji nate affidavit ingotokero affidavit ya sureties, affidavit you justify those sureties. Chi affidavit yechi pamoja ne lete liye chief na IDs copies chi administrators balia maybe na consent singa kimo takete binte bibagu we have filed together. Ekarabi abere filed together mwaka na court fees and mwaka na nichi byasijikoroku gazettement fees to separate accounts. Ekaro mwaka nire gazette mangana yabe kwa se gazette ya Kenya, the gazette not Kenya Gazette abe kunga estate ya XYZ ngochire ya mangana abe kirume for succession ngochire okaru succession. So mwama na kokanya for objections korwasa abantu bali maybe mata abantu bali barakora ibintu kunyunyu kwanyoranga abantu bali batige tusiko bona kwara mangana ya estate ya Nyachae family nile ya bacha gorugose nkuru America bakatebanga into we are beneficiaries we estate ye. So mwarwa around 6 months muganyete go objection ngoja jiri go senjiri okaraki inchiri goja ekero 6 months cha eteronyo objections teyo mwagenda mwagende court bono mwakolegento mwa file summons for ye grant elinde we grant mogende ahead to administer the estate. Ekero mwairwe that okay mochiko administer estate bono mwai wauru mwagenda mwachiko kobage ebintu ebyo ekare ebintu ebirende byabagirwe bono chi process chinde cyabwati mwagenda ku lands nini lakini ande ko file ebintu ebyali court goiko obeke title ye bichi title echi chikopi chi title echi cyomugaka chi logbook all those nini onye ne chi bank account mote ebintu bireime you list them and you really justify the ownership. Moro kinga omugaka nere the owner of this property so kubeka chi title and logbooks and other things. So after 6 months chaetire objection teyo you go ahead mwabage interview all the relevant bodies text their roles on your lands mwagenda mwakora mangana ino mwa involve surveyors mwakora subdivision mwanyora chi title cheno onye na mangana chechi logbook mwagenda relevant authorities malieta change to the person ulio egwegentekyo and so forth kogendra guchabu lenda mangana ya succession ya rayo agikoli omo ligile mo Clifford effort nga wakili. How long does it take for the succession process wakwani mangana what it requires bono ega kirena ki kero monto barabeka baracha kimurugiro ko succession ili tukulia lero amatkari ngira ile wikira mpaka bono babire ba wikira at least 7 months igase ementi etano nebere at least twande liboli linde lyo muri lito ndizi na Walter James job ni mbande liboli mbole wakiliga ine ndaira ekina asekigambero ndairwa ekina asekigambero n'umugori wobole mu my dad aoneti ntamanyeti ala plaintiff aiwe court order yogotanga korwa korwa kobolema ine nere buya akolere kende gyonsi twensi tukuganya goika ekina kere again tungere nga interim orders nchiri chora chikora nanu ekina getara akoraki getara. So if this omogolio yomogonda alenge and you want to establish the ownership yomogondo yo sometimes you could think that let status quo remain
status kwekera bate nga remain, it means onyo mogori ole kole mamugondo you will continue kokoraki omogori oyo kole mamugondo mpaka ownership yakoreki yabeire determined nga oyo na ero monyane omugondo ekera kubolema it doesn't mean ekina yakoreki kyabeire decided. Yes. All right. Asiko nandinga na indi to koranga gekoleta hambari watete namba wale dokwana naye tujukuru mu nguchuru kuru namba yao tutarakura ensemo yunguru bilwensaki ingana na ndito bitokora koleta libira linene na nene mono ekero omunta kweniwo to ingana ingure ya mono yakabira saba sacha musacha kweniwo lakini wone gatori ngana abiri goncho kasere bakase asumusu hati akweniwo kero basacha bangiri ko bakatore chinyumba ibirisa to one nyumba ndanganya dani ndo komwe ya kabiri ndo komwe ya ndo ndo komwe nkikabwenda takokorwa erinde utanga magana ni moro mekyo bwana tukobwatikwa ndakweni kwana kinga yumuntu atakwaye asa magana yumuntu kwaniwa sometimes that is a family matter. Onyete chogate atebengi bintu byane bikokoruga the family can sit down, especially the nuclear family. If it is a father, mother and the children, these are the people who have the essay, not even the brothers. In fact, the developments are not even talking about it is me who has died and my wife had to go to a second. Even my mother taliko ewibaga you go decide. Those are the developments now as a court. Usually it is the nuclear family which decides ngayi umontobo agochigokaraki agochigotugutwa. So the wife nabwate seyene nga yomugako yagotugutwa and the husband nabwate seyene asomongno yagotugutwa if it is a nuclear family. But if it is families where that we have more than one wife, sometimes the court can say again the traditional way ngaki traditionally umuntu yatakere okaraki gotugutwa oi pa culture yo Gusii ya gotugutwa enyombe nene no akoraki no agotugutwa. But remember also a culture yo Gusii ne linga onyomongi no monene okule the next surviving in terms of seniority ne okaraki ne ro komotuguta igonyo mongi na bwenyombe nene osirire na and the kids benyombe na badanga ni ntwa banini ntakere gotugutwa mugaka traditionally ehiteli boigo traditionally bono konyoranga the next in line or the surviving wife no agotugutwa rai no agotugutwa mwaye. So but I've seen also the court ruleti somewhere in I think central whereby umugaka asirete and he had built houses adjacent to the two families one onoro bebero ba kalete ekoti gatanga bona agotugutwa bebigoro the grave agenda partly gocha na and partly gocha so kebeku katikati yoro bebigoro and ekababoigo. But let me say this, I keep insisting job no nyambo saigo mosani basani baro bugate kwa bate hinchoma te karonda akwe this is how I want my things to do what you can even mention orally na bagote orally ngaki inche karonda gete inkwe entagete ntugutu this way you know that people who say karongo kwa ngende be cremated ngende nsambu galie embelibu abandi bate karongo kwa na mukongira galie cemetery ali muntu gute amangana yakolegi aere you know and number two ntobwate so much attachment I think most of Gusii ntobwate so much attachment no muntu kule biblically umuntu kule tabwate value your case is gone amangana akolegi aere but it is desire ya kero muntu atugutu in a decent manner. That is why maybe I admire the Muslims wakule today in Gusii ga wakwera your family may not even get to see you li ovali tarakoraki litaragwa igora rai igora marobaime the Muslim way yani etaka wakoreki amangana alire WhatsApp group njiyo mwachangi ungato change torusio mubere gosenga aliase wakwera and that is it.
other communities like yaba indi kwanyole bakoraki ebagosamba immediately muberokorire osambirwe. So I think we should start collect a culture nye, so that we don't have this chi attachment chinyinge n'omuntu okule, because bono a value ya correct. In fact naona gerege tondo gekoba transported igekoro kunga cargo without value. Bono yani value teyo teyase omubiroya. But if you want a decent send off, otagete otugutwe na certain manner, tebanga ki ekaronda akwe ntagete ntugutwe in such and such a manner, so that we avoid everything ebinge na mangana ya mange. Wakile libori nenda erato kumomna yo monene mbabu ate okuiwano kuya no musacho yosirire alafu musacha debenga ntitinda kwende kwa sumu kungu mutana. Yes. Ngibona ucha kwende kubona Alia sateba. All right. Yes. Oh, that's one ensemo ende wakili ebintu byabere bigunjuriya ase igekoro abenkote binigo twari konyora asumu sacha kwende buno narale koleta chitamutamu. Yes. Na mangana amange kolende bono ebintu byabere bigunjuriya ase umusubati oyo osiranga yakwende asengenjo nigo twabe tokoranga enka ya nyagosia tebo musubati batanga taka oyo taka ne tichombe igo ntori ko bana tingamba nyuma okay igo twarenga ingana yabe ko kalibiri nene ne chombe won tena kuboli yango won ekuru musubati era asiride nkiye ko bage kuligire ligwa to mena kwene kinga yawo chakwani umusubati buna nateba the people who decide nga yo monta kutugutwa is a nuclear family. And sometimes richikolia Kenya lia chakire gonjorelie abantu konyomana, it doesn't mean we get out lia kano manotanga this husband and wife. If you stay at a certain period of time abantu mwamanyire amo na ndo paka mwikire konyora abana inu no mugaka no mukungu banyoma ine irrespective radio muligeli on Ndizi TV ekirenga kiga ekoro musate no musubati wamenyire ono bako bali considering abanyoma lijigelia letere controversy sana about 6 months na bako daibunga ki ayabono mukanya lebe gosaye no mugaka onyalebe. Yes. So etaoli it is when you decided to go the traditional way of doing things. Let me tell you, there are many fathers and mothers who don't know that their daughters are married elsewhere bachire bweji ba nyoman, but though nowadays a consenting ko ngosabwere omuyiboli otebanga ki go and write a consenting agwanchire omwana yakoleki anyom. But most of these things we happen around okonyoranga mwana wanyome tukale bachita ali bakora civil wedding igale wife yomuntu otamanyeti. So and again tikatutigeta biyeyenga omuntu osirire bano ngataka na jama tagete ko iromobere. You know, these people who loved each other abana abantu banchaine no yo is a human being nere. In fact yo bwanchani bwa lovers is more than so we should look at those things and leave the nuclear family to deciding akiamatanga yo muntu yo mwanchu abo atakaira koba. Wow. Yes. Ambia bono wakili asoikira nase studio Ndizi TV ni maetenga umurigiri Ndizi TV obereka kwe manyia mange ntuma Ndizi TV ntobwate kerenga litukondiro tobwate lichisemi litukoli oboremi litukoli siasa tobote manga twene kinga omwanchu umurigiri Ndizi TV onyorre balance that ikiageranga ndobona siasa wikingi mayoka tonyorenga amali bunigato cyandete kirenduri gato cyandete kurende asenge kibiro gabere komnya anda tobwa kerenga likyao kyo mwali nabo ibona bokurwe namba una umurigeli Ndizi TV abaka saba asenye njo okoranga mbabwata maboli ya mange bakanityo chuko baireneria ayandi maybe tutaikira ni ko baireneria ase umuroberi bitu lero egente getangana nkeringa ki intoje twerese ige binte binge igoro yamangana machiko. Sometimes it is good mbuya koli yo muwakili agoro wate issue yamangana yeli chiko mbuya koli yo muwakili akokonye. You know yenge karo kwa rwali go ikoli yo munyagitari akorwali doctors imbachaga kabairese gore ya health living ngakia abantu batakire komenya. Still you cannot go and diagnose yourself we rwali go ikoga na nyagitari orwali we.
So here is to just expose, give people information about having their offices or again the office yomwakili onyole such and such a service. Ikamangana buna mangana succession, you go to the office yomwakili ogokonya. So these are some of the things. Ikarukuwa nyolenga no what a legal issue, look for a wakili agokonye to enyole mechando ime. Yes. Oyo oraga no goikiera batebe namba yao sinjira kibara konyora. Namba yane nabakonyora se namba yane yesimi 0707970097 nabakonyora gabo. Warada ukoliki physically? Physically our offices are in Nairobi, Ojijo Road, Ojijo Plaza. We have not opened our office in Gusii, but soon into open. But when I'm here in Kisii, I'm reachable on phone. I'm a phone call away. I'm a phone call away. Right. You can reach me, and we can always plan for a meeting. But then, very soon we are having our office around. Yes. When the mwana kinga mwachigo ile wango kiageroro chenga abaligeri nigo batatu koligia kigima the bana kinga kwa biro ko bakonya asensemo yokonyoro obokonyi anene mono asi amangana alingete yeliki ko mwanjo muri Ndizi TV boko irene limbya mono asenge gitobe tukogwaterana naye gucakera umucakano cinse 12 cyamambi wekera bono igatari gendo kwirera kire raisi kolende nasinge nje ogwanjani obone no bwaje go cya Ndizi TV asinko ingo basabanga genda ko tengera Ndizi TV aigana dokwa amangana onzi asokumanye amangana onzi agendrete ime insi cyo kenya go kumanye amangana rebere chiko siasa ensemo yobole mitisemi na bwego kwene kinga na ngwebolo kwemanye bwetanga namangana mange agendrete imensi cyo kenya bari ayo abere akoleta obotante no ase umuntu muri Ndizi TV tinko mweba Abigael nyanchama yutoba tukubondera nera sensemo kwene kibichi boyiko namaliga be ukira asenje bwekera no asikolene wadenga ndera kotengera Ndizi aigatari omwana tukwate imerogoli emenge kigima yokwene kinga go sembitero kumanyitore amangana agatemese cyo kenya nawe gonto kotemerogoli yo kogo kya kigima ase obogima wasigo bwekera bitkolia mambe kube Ijumaa tukuli bwato ke Friday na batakero bolero ya ime ya Ndizi TV na bwo obwansu ubwo mu Gusii.